Masieto mako nito wa Justus Kilonzo na ibinda ni twende na utani Athiani at 10 kana miaka 10 kuma kizazi cha Athiani chambia ndona kwasekana nye ndambite kulika Athiani FM na likite Athiani FM mwaka wa 2018 na ndambite olika na ibata muno pyu na Athiani in fact niyo kisasegela ne edukiasia ne musie ona ne ka mwana ondisoma na ela no kie na apply we ana na kwata we andini wa zeke cha Athiani FM mwaka wa 2018 uyambia ndo kwasekana nyi kuma mwambio ni wako ni bata na kisa cha Athiani FM ila na alikile Athiani FM na alikile ta reporter na nathi kwetha ndi salukilitho ya Athiani ngalikosia Mombasa Road esu ni kuma ngalikosia Makutano Junction kukwata mpaka ngalikosia Mutitu wa ndi report ya ngalikwesu na ndo kwasekana kuma na alika Athiani ne dero ni kweto kuko mono ni Athiani tamuthukumi ndo kwasekana Athiani nikimo katika isese kana nicho kisese kila kitongo eti kwa kuempower athukumi macho kwikithia kana athukumi macho mena environment nzio ya kuthukumia na kwikithia kana athukumi macho mena vinya thini wa wiani wo ona kumasuvia kila ngaliko yonde kasa kwithia ni protected na alika thini na alikata reporter ni na athukumi ta reporter o miaka mbewe na twika presenter thini wa access cha Athiani FM na ndona kwase kwa oyu ni reporter ina komana na challenges mbingi mono ground no kasa kwithia challenges sie na vina lakini kwa pamwe ndona kwasekana kisaji cha Athiani FM ni ke na ngwata koko kila maundu ne onthe na ngetha na freedom nzio muno ya uthukuma ugethia yani one freedom ni kutuma netha na piti mwingi muno pyo uyani nundu wa undu kuona company yumetie ku support we ta muthukumi kundo na kwasia delika Athiani FM naika mwana kanini muno pyo nina miaka 25 na oyutwe ni Athiani mbewa miaka 4 uno kitokwa ni mwaka wa 5 ndo kwasekana wanzisia no kuona at least no ne jengete ni ona bina ndo kwasekana keka ni wambona delika Athiani nika mwana kanini ni momozu muno pyo ndwetha ukambona oyu in fact ndo akomana ndaligete Athiani oyu makambona mali expect kana ninye netha digito matabyo ninyo na netawata kuno ngwasekana ndo nakwasia ni kongole sana congratulations kwa Athiani FM kwa kwitha ye mbawa thukumi mayo na kumasuvia na kumeka nesa na kumeka nesa mena mugo wango nigenda kuthukuma na kudeliver wala methito maithukuma thini wa ground ona kundi thini wa kambi kundo nakwasekana na thukuma Athiani ta reporter no kana kwato promotion na liko ku studio ndene yune presenter na newsanga ndo kwasekana ithionde ta mashambiki ikonyoni ina siandhi ya Kenya isione sio kambe lembetani ya ukambe sini makueni Masaku galikosia Mombasa galikosia Kitui Embu na Meru ndo kwasekana twende na ukwata na poko pamwe na kusupport kizazi cha Athiani FM twende na kumusomethia kumutanithia na kumumanithia nikenda ni kizigwete ithionde ta mashambiki na kisese ni twakana atwethi watu na bina ni kwithwa kino jo kisese kila kitongwetie ilembetani ya ukamba na keyumetie kumekwatania nthi ya Kenya na ilembeta ya ukamba kwa pamwe na yo ngwasia kana ni twelo kwatiania pamwe na kwaka kisese wese kwithia ni chabika level nzio nikenda wese kwithia na ito nitwethiwa tuikwata chonde kila tikwenda wese la kisese ni cha Athiani FM kwa uni muthocha inyuonthe na ndimukwata koko tukwatianie pamwe nthini wa mautanwa makutania Athiani at 10. Thank you.